Ub, thaum ub os, muaj txiv huab tais nam huab tais nim yug tau ib leeg ntxhais ntxim ntxim hlub lauj, nim muab puag lub me dlag, aub lub me nraub qaum luag khwv noj khwv haus. Ces muaj ib hnub tus me ntxhais nim luj tav nkauj lawm lauj, ces nws nim tawm los txiv huab tais hab nam huab tais lub me taw rooj moog ua nyaab lawm lauj. Ces nim moog ua rua ib ntu kev dleb dleb, nim ib ntu tsis tuaj lawm. Ces rov qaab tuaj txug, ces nws tub muaj ob tug me ntxhais lawm. Ces nws nam nim los laug nam huab tais los, los laug plaub hau dlawb quas paus lawm. Ces nam huab tais tug me ntxhais nim has rua nam huab tais ob tug xeeb ntxwv has tas, kuv ob me ntxhais, kuv nam los laug lawm ces meb nrug kuv nam nyob, meb ua rua kuv nam noj, ntxhua kuv nam tej teg tsho rua kuv nam tau naav es kuv moog tsev moog ua kuv tej hauj lwm peg tsev taag, es ob peb hnub kuv le tuaj tog meb os. Ces ob tug me ntxhais tas, ua le mas kuv nam, wb mam le nyob es zuv hab saib tais ua rua tais noj es koj moog koj no ces le nam sau ntsaa qhov zaws, le nam txawm moog lauj. Ces ob tug me ntxhais nrug ob tug tais nyob, ces nim hlub hlub ob tug tais ces nim muab ob tug tais puag nkaus rua ntawm ob tug lub me dlag, nim plhws plhws ob tug tais lub taub hau tas, kuv tais, cas es nim ib plag ntshis xwb, ib ntsais muag xwb es kuv tais nim los laug plaub hau dlawb quas paug. Es hlub hlub koj, wb tais, cas wb hlub koj, puag koj rua wb dlag. Le thaum es wb tseem yau yau es koj nim muab wb qawm lag rua koj lub dlag, nim muab wb hlub, nim ua rua wb noj wb haus es wb txhaj le luj hlub le nuav, wb tais, wb hlub hlub koj mog. Ces zaaj lug ntsuag ces taag le nuav xwb ces ob tug me ntxhais ho hlub hlub ob tug tais lawm xwb. Ces ua tsaug nej noog zaaj lug ntsuag nuav.